Ningkan hini a-oso karlitang Chesong Terang Langtuk kejang pen apran kedam. Kejun alang kave pen ajok sai jokje Langtuk chihut ponsi kejun aphan joike pen lang long ponpo pu ning karong apor ahut api apo atum ningduk meme mekkri bunanglo. Lasonsi Matijong niphai 14 arni Borjan constituency angkang Dillai Police Station keparlo Upper Hatoka arong karlitang Chesong Terang Langtuk kejang pen apran damnanglo. Alangli sarpi Mirklar Tokbipi abang asopo aphan chiribom pen chetheklongledet ajok hem along ri tarlip thu pamesi amena atum alangtuk alongsi chelong ponlo. Tongsekot pen Dimapur Hospital an cheponlo, bonta tovar kememe pen keleder chet ajok achethe avedetlo. Lasi non charibom BJP asorkar atum aphan tovar lapen mesen kejun alang nangpipon asonte non lapuson phophedet tahaiji pusi ningduk alam pen chethandun. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Neli su setame ring ko lahai kave ajoine pensi chutung pawar pawar lo, ma lahai so pukhuri alongsi janglutlo, lapen oso amen make Chesong Terang. Lapen neli lahai keduk kesung ajoine pen masi neli ke non puta jo pon avelo. Si nanglitum setame alose sorkar atum ta nangkerapji aphan make non ke ring isi bak nang-elo asonte, ring do asonte laso oso thithedetji ke. Ring tovar. Ring tovar he, lahai ke kasiksak ajoine pen masi pu chutung pawar pawar ma a-oso abang pune pune vever rok ma janglutlo, lapen amen mang lahenlo Chesong Terang lo. Te laso Chesong Terang lo. Laso oso ningkan ko-an bak dopo? Ningkan hini. Ningkan hini. Ningkan hini ave chot. Oh, a-oso abang ningkan hini arta lo. Tarik ni. Ante la koson mesi kachopho longpop lo laso oso non? Laso oso abang ke lapulo juibom juibom dambom ma. Apai sok erot. Apai abang sok rot bomlo masi ala a-oso abang ke pu vever rok arta ma janglutlo. Tangte labangso oso aphan nanglitum la jangdet pen ulai dun phil pen nangtum pini ason Medicare along song kepon ason keklem lo ma? Diphu po, Dimapur si pon. Dimapur si pon. Dimapur ponlo, asilip ta nangpenelo, certificate pulo ne, kopilo ne, anta chechinine detlo, netum ta manghu mangram lo, pa pon tong thekthedetlo lasi jo la. Halo jo hadak pen nangkelodun abang ke Dimapur kithi dam asilip nangkelodunlo. Lasi a-oso kopune kopune apai apo aphi aphu abha langno ajoine lo. Hala tovar kepon kedam ta siksak chetlo. Lasi non abang ke jo lang ta kave ajoine lo, hem rihidi sok erot pu ma. Apai atum along juidunbom, juidunbomlo, apai atum along kejuidun amat. Apai ta sok erot chelangdetlo, amat koson ne, laso oso kopi abha, kopi kopai kelangno lone. Amat ring along abang ke, pukhuri along abang ke jang amlutlo. Amat ke laso ka-ulai dam po ke ta theklongle reklo he, chiri damlo, lang along ribom ribomlo, chetheklongle abang ke damjuilo. Amat ke koson ne aphi abang pukhuri along langthu ma pukhuri along dokoklo, amat ke a-oso ke aphi ka-ulai pen ta langdunlo, lang ta putingdunlo, pu pinilo, abang mithe ta pu berdunlo, amat koson ne rengredetlo ma arut tame pu mondir cheponlo, mondir pen ta hadak civil along anta, Dimapur civil along anta cheponlo he. Laso dak tame un-edetlo, koson ne bhaigo kelangno ajoine ma jo la non neli su atum ke abang ke nangtekang buplo, lasi aphi aphu atum aphan an tame jo neli ta alam ningje thekthe setame asing ton ikok le jo. Tame alam lo. Na, non ta, to ma. Neli su lo, ne sopi aso lo. Dak abang ke ne isi matha te nepo nepa Terangpi ne ta. Lasi nepo nepa tame ne ta ne osa le he. Pu ne sopi pondetlo, pon ne osa lo he lasi. Kopulang latum ta bhaigo langno lo, chichininedetlo. Lasi la alam abang an an thekthe tame kopu pu ne koson son ne tovar kehelo ajoine, tovar keheno ajoine ma jo. Thek unlok ma chijinso joklo. Lasi ke ningkan oso ta ningkan hini plengple lang. Lasi dak ning ta kedo ta ningkan isi ta avelang ho. Ningkan isi ta avelang ho, dak ke nelitum along loksi kedo, Tokbi hem loksi kedolo, dak kedo pen hem chedampo, hem arbung arphe chedampo ma dak chevang non tereklo, pining hidi kachoklem ajoine ma jo, kopu pu ne koson son ne chichininedetlo. Laso hidi keklem ajoine ma aso abang apran dambinlo. Lasi ko chinine an abang ke than-ik thekthedetlo. Tangte ako de. Tangte labangso ring kave tovar khengno ajoine pensi la nangli su abangke apran dam-ikjuilo di. Kalang. La tangte nangli labangso aputhak sorkar aphan nangli pi puji mane nanglitum lahai lang nangpipe pusi pu ma tovar nangmesen.